Бар дьон бу аан дойдуга үлэҕэ дьол баар дииллэрин сөпсөһөн туран Ревори үөрэҕин быйыл бүтэрээт форумҥа баҕалаах үлэтин көрдүү кэллэ. Бэйэм баҕа санаам диэн бу факторга вакансияҕа туттарса кэллим. Билигин манна хата үчүгэй батык резюме оҥорон биэрэллэр эбит, онно резюмебын оҥотторон бараммын билигин бу факторга туттарсыам. Оттон бэйэтэ аадьы көстөн иһэр. Холобура, аэропорт Севера компанияҕа бухгалтер, юрист, электромонтер, онтон да атын вакансия үлэһиттэр наадалар эбит. Маныаха үлэлиэн баҕалаах киһи доруобуйатын группата иккис-үһүс буолуон сөп. Биһиэхэ үрдүк уонна орто үөрэхтээх наадалар, эппиэтинэстээх. Уонна үлэлиэн баҕалаах, уонна куһаҕан дьылга хоох. Биһиэхэ өссө 2016 сыллаах учебный центр аһыллыбыта. Ону үөрэх ол дьоннорго үөрэх ыытабыт. Дистанционнай дуу, очнай дуу. Ол кэнниттэн биһиэхэ үлэлиэхтэрин, үлэҕэ кэлиэхтэрин сөп. Маны сэргэ форумҥа доруобуйаларынан хааччахтаах дьон бэйэ дьыалатын арынан хайдах үлэлии-хамныы сылдьалларын билистибит. Дискуссионнай площадкалар итиэннэ научнай-практическай конференция ыытылынна. Саха Республикатын законы үлэлиир квотирование рабочих мест. Онно холобура элбэх баай тэрилтэ ол квоталарын сатаан толорбокко дьылар. Ону биһи көрөммүт холобура ким квотатын толорбокко дьыл олору ыҥыран манна кыттыһын диэтибит. Онно холобура кинилэргэ бэйэ өттүттэн була баар били базовытар баар инбэлииттэр олору ыҥыраммыт холобура хөптөөр бахтан онно үлэнэн хааччыһааҥҥа диэн икки холобура биир өттүттэн инбэлииди биир өттүттэн булаана тэрилтэни иккиэннэрин холбооһуннарбыт кэпсэтии ыытабыт. Статистика көрдөрөрүнэн республика үрдүнэн 25 тыһыынча үлэлиэн сөптөөх доруобуйатынан хааччахтаах киһи баар. Онтон билиҥҥи туругунан 6 800 киһи үлэлии сылдьара биллэр. Бэйэ улаана ити ула хүрбэ 8% курдук буолар. Бэйэ улаа задача буола ити хүрбэ сылга бөөн бырыһыаҥҥа тириэрдэргэ дьоҥута хас иккис киһини үлэнэн хааччыйыахтаахпыт. Сүрүн кыһалҕа доруобуйаларын хааччахтаах дьон анал үөрэхтэрэ суохтарыттан тахсар. Манна үөрэх министиэристибэтин кытта ыкса үлэлэһиибит кэккэ үтүө түмүктэри таһаарыа этэ диэн санаатын этэр Карина Семенова, Семен Афанасьев, Саҥа күн, Дьокуускай.